Bagaimana memperbaharui iman? Makkutana sahabat e, ri wettu makkedana Nabitta, "Jaddidu imanakum." Perbaharuilah imanmu. Makkutana sahabat e, "Pekki carana perbaharui teppuai surona Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Aktsiru min qauli la ilaha illallah." Pamegangngi massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala, zikir yang paling afdal yaitu la ilaha illallah. Yang membedakan orang yang beriman dengan tidak beriman tergantung zikirnya. Makanya Nabitta, "Masalul ladzi yazkuru rabbahu wal ladzi la yazkuru rabbahu kamasalil hayyi wal mayyit." Nah, iya pallaisengngi perbedaan antara orang yang berzikir dengan orang yang tidak berzikir, kamasalil hayyi wal mayyiti, pappadai allaisenna tau tuoe nennia to mate.